So, Leute, Leute. Jetzt packen wir's dann einmal wieder. Und das Spiel ist schon wieder so laut deutlich sehr. Und ich bin auch laut, hab ich das Gefühl. Ah. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei. Ja, jetzt. Meine Fresse, muss ich immer anschreien, du. So, was war das nochmal? Fullscreen. Alt Z, na. Warum ist das so laut? Wieder. Gleich, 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 gleich hab ich's. Glaub ich. Zumindest. Audio. Oh. Oh, besser. Meine Nerven, ist das laut gewesen. Ah, so. That's what I call action. Action. Ja, meine Freunde. Jetzt geht nix. Warum geht nix? Ich hab kein Spiel, doch, da ist. Ah. Alles funktioniert. Ich glaub, ich spiel gleich das erste Mal, hab ich das Mikro eingeschalten. Mikro geht auch. Boah, bin geblättet. Respekt. So. Ah. Jetzt probieren wir's einmal. Einmal ein Bild. Ja, hab ich eins auf der Pfanne da. Muss ich mal schauen, was das wird, ob's was wird, und das probier ich jetzt da einmal. Ja, schon wieder. Meine Lieblingsdinger, die Tidal Basin. Nee, Black Tusk, sowas. Scheiß, mag kein Mensch nicht. Geht mir tierisch auf den Keks. Immer wieder und immer wieder das Gleiche. Aber jetzt probieren wir's einmal, das Ding da. Oh. Geht mir der Rauch aus, oder? Kann nicht sein. Geht tatsächlich nicht. Warum geht das nicht? Warum geht das Ding nicht? Jetzt geht's. So, da. Was haben wir jetzt da? Wollten wir jetzt den da machen? So, das probier ich jetzt einmal mit der Pestilenz, die ganze Gaudi. Ich hab gemeint, dass ich, ja, mal ein Set bau. Das, was eh keiner spielt, ein Reh. Oh. Treffer. Gibt's ein Rehgulasch? Oh, armes Viecherl. So, da kommen sie. Dann schauen wir mal, ob das Ding so funktioniert, wie ich mein, dass das funktionieren soll. Oh ja, Pi. Oh. Hallo? Da bin ich. Und weg. Und weg. Puh. Ja, es ist gar nicht so einfach. Es wird, oh, wo kommt denn der? Von da kommt er. Da ist er ja. Da geh her. So, und jetzt warten wir, bis sie umfallen. Oh, es geht aber nicht gut. Peng. Und zack, die Bohne. Ich weiß nicht, wie die das machen, da spielen und schauen, und ich kann nicht beides gleichzeitig. Ich muss mich da schon konzentrieren. Bei der ganzen Gaudi. Ja, lad halt einmal nach, oder? Und ein Bombchen, Bömbchen. Platsch, platsch. Aha, wo ist denn der? Da hinten, schau her. Wollen wir da mal anschleichen. Kuckuck. Habt ihr Schiss oder was? Kann nicht sein. Ein Schädel, wo ist er denn? Da ist er. Wir haben Schiss. Schau, wie sie buckern. Ja, das kann ich ja. Ah, ich erwisch die. Ich hab die. So. Kann nicht sein, oder? Jetzt hat's uns z'legt. Hoppala. Obergefallt. Ah. So, wenn ich den Chat nicht gleich sehe, weil, wie gesagt, ich muss mich da brutal konzentrieren. Ah. Ja, geh weiter. Jetzt versteckt er sich da, die blöde Nudel. Ja, du mir aa, do. Geh widder mol her, do. Ah! Kuckuck. Gut, gut. Ja, hopp die. Ich schieß awwer gegen en Fensterrahmen, des kann net sei, oder? Kann er gar nix. Wo is er denn? Do is er. Bumm. So. Gar net so schlecht, glaab ich, ha? So, des is ein Traum. So, zu mir hat ma gesagt, ich schau wie e Leiche aus, ja. Ich soll do e bissel mehr mit Händ, awwer ich weiß net, Maus und, ja, und Mikro und alles is do und irgendwie, des haut alles net so hin, ja. Ich kann nur entweder spielen oder reden oder beides gleichzeitig. Oh. Ah, hat mich net gesehn. Ah, voll die Rolle. So, Kuckuck, bom, bom, do. Und tschüss. Hä? Ah, bis jetzt schaust du, wei hat's hin. Feuerwerksbild. So. Etwas, do war der Event aa noch. Hab ich gar net mitgekriegt. Na, schau her. Wiederbelebt. Ah, des is des mit die Zombies, oder? Zombie-Event aktivieren. Hallo? Achso, geht eh. Ah, jetzt haut's mir widder irgendwo eini. Zombie-Event, do is des Bild. Des war des mit em Kopfschuss, oder? Is der Kopfschuss besser gedingst. Do geht des One-Shot-Bild, was ich mol gebaut hab. Agent braucht Verstärkung. Na, dabei noch net. Jetzt probieren mer des emol. Was? GH Soul Tiger. Soul Tiger. Jetzt is er abgehaut. Zipfel. STK. ALZ Klitzo. Kennt kein Mensch. Ja, dann hau halt ab dann. Wann er mol mit mir spielt. Unglaublich. Sodala. Do luren se alle e bissel, gell? E bissel einiluren, was der Bolzen do so tut. Ja, was tu ich denn? Ich test des Bild, was ich anhab. Wobei ich noch e Idee hab, do wo's vielleicht e wenig besser gang. Na, mol schauen, was do wird. Also. Und mein Ton überschlagt sich aa, ich red zu laut. Daheim red ich widder zu laut. Eins, zwei, eins, zwei. Hallo? Ja, es geht eh. Scheppert's. Oh, scheiße, wo muss ich? Falsche Richtung. Mein Gott, na. So, dann schauen mer mol, ob mer des aa gebacken kriegen. Oh. Ui. Kriegt's e Kaninchen. Awwer die stehen widder auf, gell? Ui. Bumm. Bumm. Coole Show, oder? Feuerwerkskörperbild. Ja, du mit deim Schild, du gefallst mir überhaupt net. Boah, der haut mir voll auf den Sack. Hilfe. Boah. Alter Schwede. Was is des? Do fliegt noch was. Was des Schädel weggehaut, Alter. Krass. Oh, leck mich im Arsch. Au, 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 au. Nein. Ey, Leit, des geht überhaupt net. Jetzt hat's mich awwer weggeblasen. Jetzt bin ich im Arsch. So was. Springen musst halt schon kennen. Wer wirft denn do mit Bomben, ey? Oh, ne, ja, do. Unglaublich. Was war jetzt des? Den eh net do, oder was? Is der hie? Der zählt als nicht lebendig. Passt. E bissel Heilung. Wo is denn der Bombenmensch, Alter? Der haut die Dinger aus, eens nach em annern. Unglaublich. Jetzt. Und zwei, drei, vier und. Ja, genau. Der geht mir was auf den Sack mit seiner Railgun, ey. Probieren wir's mal von der anderen Seite. Ja, den auch noch, is eh klar. Ich muss da noch was optimieren, aber der Grundgedanke, glaub ich, is nicht schlecht von dem Teil. Da haut's mir weg. Das is eine schlechte Position. Ah! Und nu? Jetzt zlegt es noch aneinander. So, das habt ihr jetzt davon. Die kommen alle wieder, gell? Das ist der Wahnsinn. Da sind mir Bullets ausgegangen. Da is er! Da oben. Da is auch nochmal so ein Sack. Jetzt bin ich gleich instant im Arsch, würd ich sagen. Eieiei. Ba, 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 di. Ups. Oh, peng, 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 peng. Ja, was? Aber wie viel hat denn das noch da? Das halt's den Schell nicht aus. Ja, is eh klar. Geh weg. Mal nachladen. Ah, jetzt bin ich taub oder irgend sowas. Jetzt werden ein paar so Kugeln nicht schlecht. Ich muss da weg. Ich muss da weg. Boah, Alter. Nein! Ja, daneben. Kuckuck. Ah, wo is denn der? Boah. Alles klar. Das war der letzte. So, und nu? Da is auch noch einer. Ey, von links und von rechts, jetzt umzingeln sie mich, schau. Boah, den pack ich nicht. Wo is denn der? Oh, jetzt, das war's dann, glaub ich. Uah. Ich hab ihn getötet, da schau her. Er kommt aber wieder. Nein. Ah, der steht nimmer auf. Dann hat's ihn zerlegt. Das is da hier mit. Wo is denn der? Wer schießt da? Alter, da musst dich konzentrieren wie Sau. Daneben, da bin ich. Feindlicher Nachschubkonvoi erkannt. Da noch mehr einer. Jetzt halt's den Schell nicht aus. Kommen die jetzt von hinten? Nein. So. Unbedingt mit die verzerlegen da. So, und jetzt so. Ah. Kontrollpunkt gesichert. Und wo kommt der Nachschubteil, Dings, Klumpzeug? Ja, ich geh's. So, haben wir auch schon 10 ausgebissen an dem. Was? Oh. Das war so nicht geplant. Ist auch noch einer. Instant umgehaut, da schau hin. Was? Stehst du aa noch mal auf? Ah, jetzt hat's mich umgehaut. Scheiße. Letzte Minuten hat's mich noch zerlegt. Da muss ich mir noch was einfallen lassen. Das haut so noch net so ganz hin. Irgendwie, tät ich sagen, Monate. Das is zwar net schlecht, aber trotzdem a bissel deppert. Die außer da. Waffenhandling. Oder mit der anderen Waffen spielen. Dann probieren wir's einmal mit der da. Genau. Und dann haben wir ein wenig umeinander schrauben in dem Ding. Puha. So, jetzt haben wir da, was haben wir denn da? Eins, zwei, ich bin komplett rot und ich seh grad, dass es mich gleich umhaut. Explosionen variieren mit der Rüstung, zumindest bei dem Set. Also, Rüstung, warte mal. Geht der Waffenschaden in die Knie. Aber jetzt da überhaupt eins, zwei, drei, vier, fünf rote. Was hab ich denn da Werte? 60. Da hab ich irgendwas zu viel. Da hab ich irgendwas zu viel, aber ich wollt das mit der Pestilenz spielen. Was hab ich dann? 43. Ja, scheiße. Was machen wir anders? Hat wer eine Idee? Also, wie ist's jetzt da? Gegner, die unter dem Effekt aller drei Schwächungen sterben, erzeugen eine Explosion in einem Umkreis von 5 Meter, die Schaden in Höhe ihrer Lebensenergie und Rüstung verursacht. Der Schaden der Explosion verringert sich bei Tod von benannten Gegnern. Ja. Schön. Also heißt, wenn ich Rüstung zweimal, dann scheppert's besser. Dann wenn ich, wo is denn das andere Klampertz? Halt, da war was. Na, brauch. Boah, was war das? China Light, glaub ich, oder? China Light, das tät nochmal das Dingens verstärken. Verstärken. Oder was Empress? Na, das war schon China Light. Da hab ich irgendein Drum in China Light, Alter. Oh. Oder wie heißt China? Da hab ich auch nix. Gibt's das? Jetzt ist wieder auf einen anderen Charakter um, oder? Ja. Ich hasse es. Ah, da is eins. Explosionsschaden, Fertigkeitstempo, das war beides net verkehrt. Fertigkeitsschaden. Ja. Und gelb. Das probieren wir jetzt einfach einmal. Wo is jetzt das Klump? Das war net deppert. Was hab ich denn da gemacht? Fertigkeitstempo, Fertigkeitsschaden. Da haben wir Gefahrenschutz, ist nicht schlecht. Und da haben wir Statuseffekte. Und Fertigkeitsschaden. Ist das besser? Was haben wir dann da? 1,5 Millionen Schaden. Weil Rang 2. Da macht das Ding nimmer viel Schaden, ne? Mir war jetzt am besten recht gewesen. Jetzt muss ich dann da die rein tun. Sonst funktioniert das nimmer. Aber noch weniger Schaden. Dann brauchen wir das da. LMG-Schaden, Waffenhandling, bla. Oder zweite Rüstung. Ja, gut, awwer teuer, gell? Des war aa net verkehrt. Awwer do müsst ich permanent schießen können, des is aa blöd, kann ich jo net. Mit de Fertigkeit. Do hammer, wenn mer's markiert. Do hätt mer die im Angebot. Perfekt geduckt. LMG un Waffenhandling. Geht's Nachladen schneller. Do hätt mer dann, na, wo hammer do? Rüstung durch Kills, Lebensenergie. Lebensenergie skaliert. Ah, is aa vielleicht net blöd. Un des explodiert aa, wenn ich's schmeiß. Un warum? Wie? Der Schaden skaliert mit dem Fertigkeitsrang und richtet, der Fertigkeitsrang is scheiße, weil Fertigkeitsrang hab ich aa net viel. Also Weste blöd. Ja, Ideen, Anregungen, gell? Bin ich total offen. Ich spekulier grad, ob des irgendwas werren kannt. Weil Meta kann jeder. Ich probier des jetzt einfach emol so. Wo hammer jetzt do mit de Werte? 93. Ich wollt eigentlich die do wollt ich jetzt halt eigentlich komplett rot haben. Des war de Plan gewen. Wenn ich jetzt des umroll. Jetzt probier ich's zuerscht emol so. Was Schaden hab ich, was hab ich in de Rüstung? Net viel. Hab ich do e bissel, ne? Gefahrenschutz, des war net verkehrt, awwer geht do owwe de Schaden. Wo is dann die Walker and Harris? Do geht auf, ja, des hilft mer aa nix. Do hammer Walker and Harris. Waffenschaden, Rüstungsschaden. Unter Umständen besser. Na ja, dann probier mer's emol. Des war net dumm, awwer es hilft mer nix. Den hebe mer awwer auf, do. Gefahrenschutz, Kopfschussschaden. Na. Nix gut. Nix gut. Dann gehn mer mol ins Summit, hat er gesagt. Oder so ebbes in die Richtung. Oder mache mer des do kaputt? Was hammer? Projekte. Trusans. Ui, bling. Des geht einfach, gell? Was muss mer do mache? Okay, Wahrzeichen, ja. Kannt des ganz anders spielen un kannt des mit, die meisten möchten ja mit de Sankt Elmo spielen. So. Dann, die hat en Schock. Eins, zwei, drei. Wo is jetzt des La Vision-Zeig do? Dann brauche mer ganz was anderes. Des probiere mer jetzt einfach emol. Des wird bestimmt hiehauen. Bissel Rüstung. Un do brauche mer dann, ja, so was vielleicht. So. Ja. Sieht gut aus. Was hammer jetzt do überhaupt an Werte? 57, ja, des haut eh hin. Des haut eh hin. Dann tun mer do noch en Sicher rein. Genau. Dann hammer 109, des is aa net de Deiwel. Ja, das probieren mer jetzt. Das haut schon hin. Irgendwie. Mal schauen, ob das besser geht da. Oh. Pokal is auch schon wieder. So, jetzt spielen mer mit der Sankt Elmo. Mir überschlagt's mein Ton schon wieder, sag ich. Ah, geht. So. Ruhig. Feindliche Übertragung erkannt. Aha, aha, aha. Feindliche Übertragung. Peng. Wer möcht dann da schon wieder was von mir? Aha. Scheiß Handy auch aber noch. So, jetzt. Eintreffende Verstärkungsanforderung. Ja. Es Schnisselbrems, halt falsch. Was hab ich jetzt gedrückt? Nein. Ich wollt da ganz was anderes. So. Was hab ich denn jetzt geschrieben? 87 Sekunden. Aha, aha, aha. So. Und dann probieren mer's einmal mit der Sankt Elmo. Haben mer da wem? Da war irgendwas gewesen. Ach, falsch. Muss in den Keller runter. Jetzt mal wieder. Furchtbar mit mir. Spiel da schon 5 Jahre und kennt sich noch nicht aus. So. Und jetzt? Ja, falsch. Den da. Und zack. Ja? Einmal schwarz. Wo is er denn jetzt hingerennt? Da is er. Aua. Ich sollt eigentlich Bonusrüstung kriegen gegen den Schmarrn da. Dann krieg ich da Bonusrüstung. Ah, wo is er denn? Ja, bist du behindert oder was? So. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ah, jetzt. Ich muss die Leute treffen, dass ich. Wer schreit denn da? Eng. Zugangsschlüssel entdeckt. Irgendwas heilt mich jetzt da, oder? Irgendwie gar nicht so schlecht, glaub ich. Aber Schaden macht jetzt da nicht wirklich viel. Aber Fun-Build is auf alle Fälle. Eng. Na ja, is ja gut gegangen, würd ich sagen. Ups, ja. Die waren jetzt auch nicht schlecht. Hab schon wieder keinen Platz mehr. Braucht keiner. Wow, warum hab ich schon wieder alles voll da? Unglaublich. Ist wirklich alles voll. Was hat's denn jetzt? Select 1. Viere. Naja. Die mag ich trotzdem haben. Ah, wo? Ja, einfach bei mir joinen, Meister. Ready. Was? Wer war das? Warte mal, den Brady da einladen. Wo is er denn? Da is der Brady. Laden mer den mal ei. Jetzt war's natürlich interessant, das, was ich da verteil, Agent aus Ihrem Clan hat sich Ihrem Team angeschlossen. Das, was ich da verteil, das tut sich ja auf die Gruppenmitglieder niederschlagen. Also die haben dann auch den Dingens, so viel ich weiß. Also das probieren wir jetzt ganz einfach einmal. So, der Lazi, wo is er denn? Werf den Burschen zu Boden. Ja. Gut. Schubidubi, noch einmal. So, der Lazi Bazi. Jetzt hat er. Mal wieder ein Reh. Mist. Da kommt der Jager durch. Ah ja, da sind sie ja. Tag. Oh no. Ja? Nice. So, der Lazi. Ah, da is er auch noch. Ui. Wow. Macht irgendwie Spaß, das Ding da. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ja, verzögert mich jetzt ein bissel, ein wenig, da ein wenig weg. So. Uja. Ah, jetzt is er hie. Braucht Unterstützung. So, ich komme. Ich eile. Wo is er denn? Verstärkung ist eingetroffen. Sich nähernde Feinde erkannt. So, Burschen. Wo seid's denn? Da hinten sind's. Boah, legt der Sechser nix. Es hilft gar nix. Ey, trifft da überhaupt nix. Wahnsinn. Auf die Weiten, da geht gar nix. Wo is denn der Brady überhaupt? Ah. Nee. Wir brauchen das Geschütz! Oh, shit. So. Wieder einer weniger. Ein Treffer. Wo schießt denn der hie? Boah. Schwere Verwundung entdeckt. Aber voll umgehaut, oder? So. Wo ist mein Kumpel? Net da. Hatten die alle da? Wo bist denn du? Wo bist denn du üwwerall? Da kummt er ja. Mir reißen se da grad den Arsch auf, Alter. Jetzt. So, wo ist jetzt da wer? Wie, wo? Da. Häng. Häng. Wo ist er denn? So, das war's einmal dazu gewesen. Oder? Kommen Sie mit, kommen Sie ran, kommen Sie näher. Noch net. Hä? Hä? Noch eins. Geb mir noch drei, vier. Agent am Boden. Ich komme. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Sakra, sakra. Ah, das schnalzt wie Sau, das gefällt mir. Ja, dann Hut auf. Der mit dem Hut, der is gut. So, der war gut. Nochmal einer? Wer will noch mal, wer hat noch nicht? Moin, Ron. Moin, moin. Stör ich dich? Ja, ich bin im Livestream, aber so störst mich net, ne? Ja, ich frag trotzdem, weil da Livestream steht. Ach so. Hätte ja sein können, dass du gerade Ruhe brauchst. Ja, nö. Na, ich red nur dumm daher wie halt allweil. Oh ja. Weil ich hab jetzt da mir was zusammenbastelt, das funktioniert gar net so schlecht. Das is jetzt zwar kein Metabild net, aber das schnalzt so richtig. Das gefällt mir. Moment, Moment, Moment. Ich hab grad mit der Tüste geknistert. Was hast du gebaut? Ein Bild. Hab ich mir jetzt einmal ein wenig so Pi mal Schnauze zusammengeschraubt, is noch net optimiert. Ja, ja. Also es is kein Metabild net, aber das schnalzt so richtig, das gefällt mir. Ja, Digga, aber jetzt mal ganz ehrlich, was ist denn am Ende Meta? Striker. So, ja, ich hab die Schnauze voll vom Striker, ich kann den nicht mehr sehen. Nein, eben, ich hab kein Striker, ich spiel jetzt Patriot. Weil das spielt keiner. Und weil mir das gefällt. Weil Striker, das kann jeder irgendwie. Tatsächlich hab ich auch ein Patriot-Bild. Echt jetzt? Ja, natürlich, für die Todesbraut, nachdem die das da doch das Talent geändert haben mit mehr Munition und den ganzen Schnickschnack, bist du auf Patriot angewiesen, um das halt wirklich auszureizen. Ja, ich hab drei Teile Patriot drin, Ninja Bike halt und zwei Teile Brazos und damit hast du am Ende 90 % mehr Munition, macht bei der Todesbraut 58 Schuss statt 32. Das Scheiße is verbuggt. Das war jetzt umsonst, das Scheiße. Nee, nee, die haben das Talent geändert auf dem PTR, bevor der rauskam, also bevor die letzte, also die aktuelle Season rauskam. Nee, nee, ich hab jetzt net, um Gottes Willen, ich hab jetzt net die gemeint. Ach so. Mit wem spielst du? Brady, kenn ich gar nicht. Boah, macht ihr irgendwas Spannendes oder rennt ihr einfach nur so rum? Na, ich probier das Set jetzt einfach auf heroisch mit drei Direktiven und ein Event an. Ja, ja. Und jetzt hab ich einfach mal anpflastern und schauen, wann ich umfall. Aber das funktioniert eigentlich relativ gut. Ja, ja, ich hab den Stream angemacht. Ich schmeiß mal Division auch an. Nee, mir ging's jetzt aber zu, ob ich einfach reinhüpfen kann oder, ne? Aber wenn ihr grad eh nichts Besonderes macht. Kannst gern mitmachen. Ja, ja, ich muss bloß erstmal richtig klarkommen. Ich bin gestern Abend erst ins Bett gegangen, hab ganze Wochenende nicht gepennt. Und ja, ich bin noch ein bisschen gerädert. Ja, alles gut. Wisst ja, ich bin auch nicht mehr der Jüngste. Ja, ja, ich ja net, aber das is wurscht. Ja, aber also heute ist ja so, wenn du durchgemacht hast, sind dann so die Tage, wo du halt merkst, okay, ich bin keine 20 mehr. Ja. Kenn ich, kenn ich. So, jetzt hätt ma das da. Jetzt hätt ma das da alles beieinander. Schauen wir mal, was haben wir da alles Gutes? Was ist denn für ein Event? Ja, das Wiederbeleben, da wirst wiederbelebt, oder? Das mit dem One-Shot-Scheiß kannst du jetzt halt wieder hernehmen. Mit der grünen Wolke. Du musst Headshots machen, damit die halt wirklich liegen bleiben. Ja, so ist es. Geil. Genau, genau. Ja, ich komme auf jeden Fall online. Ja. Ja, Pistolenbild. Ah, da schießt du wieder alles weg, ey, braucht bloß net, ey. Na, ich spiel nicht so schnell wie Reeve, aber ja, das ist halt das perfekte Event für den Pistolenbuild. Du springst zu mir. Ready? Aber ich glaub, der is nur relativ nahe, hab ich das Gefühl. 230er. Ja, vielleicht weiß der noch net, wie's Springen geht. Das kann net sein, oder? Na, ich denke, er wird ihn nie hören. Das ist eher das Problem. Ja, ich kann ja in-game mit ihm reden, wenn ich einen Knopf drück. Das könnte. Ah, da is er. Ja, auf alle jetzt. Ach so, ach so. Ja, nee, in-game ist keine Option. Die Sprachqualität ist zum Kotzen. Ja. Und dann hast du immer irgendwie einen Russen drin, der übelst laut Musik hört und gar nicht am Rechner ist. Ja, mei. Es muss schon sein dabei. Ach, ich hab Wenn sie den Kanal die ganze Zeit offen haben, ist das lästig, ja. Ich hab den einfach dicht gemacht und wenn irgendwas ist, spiel ich über Discord. Also sprich, ich nutze den Division da gar nicht. Also absolute Vollkatastrophe, das Ding. Oh. Jetzt muss ich mal mein Meister da mal sein Bild schnell anschauen. Was tut denn der da spielen? Ui! Ah, schöner Durcheinander. Jetzt haben wir grad dei Bilder ein wenig angeschaut. Also, im Endeffekt, ganz ehrlich, jeder, ja, ja. Jeder spielen, worauf er Bock hat. Ich tu jetzt eh net klugscheißen, ich wollt jetzt grad schauen, mit was das er spielt. Das is so, ja. Oh, Patriot. Patriot tatsächlich, ja. Ja, gut. Und zwe Teile Dilemma. Ah, für mehr Crit, ja. Na, een Dilemma-Teil und een, wie heißt das? Das, ne. Da unten ist ja sogar noch ein Gießerei versteckt. Ja, genau, Gießerei hat auch eins. Ich weiß zwar nicht, was das alles bringen soll. Ja, interessant, warum nicht? Ja, eh. Ich sag ja eh nix. Ich war jetzt grad neugierig. Du, ganz ehrlich, in der Open World soll jeder spielen, worauf er Bock hat. Wenn er mit mir zusammen raiden gehen will, dann wird das gespielt, was im Raid gefordert ist. Ja, da muss dann wieder. Ansonsten kannst du machen, was du willst, mir egal. Ja, Striker. Ja, ja, im Raid brauchst du den ja auch. Also jetzt vereinzelt, nicht bei allen Bossen, aber in der Incursion zum Beispiel, wenn du Uroboros holen willst, da ist Striker Pflicht. Weil du brauchst halt den maximalen Damage und den kriegst halt nur mit Striker. Punkt. Da brauchen wir jetzt nicht wirklich reden drüber, ja. Dass da man da spezielle Builds haben muss für das Raid-Zeug, das ist ganz klar. Ja, aber in der Open World, mach, was du willst. Und wenn du ohne Klamotten rumrennst, nur mit einer Waffe in der Hand, ist mir das auch scheißegal. Das war auch mal nice. Nacktspiel. Hätte auch was, ne? Unbedingt. Ja, ja, bei Dark Souls und Co. kannst du auch die Klamotten ausziehen und nur eine Waffe nehmen. Warum kann ich das hier nicht? Jetzt hat mir grad ein Einfall eingefallen. Ich glaub, ich muss da. Ah, jetzt bin ich gleich am Arsch. Nee. Ja, belebt Event, ja. Wo ist mein One-Shot-Bild? Da. Müsst ich fast auch anziehen, gell, bei dem. Das perfekte Bild ist halt für, beziehungsweise die One-Shot-Geschichte ist halt einfach genau für dieses Event. Boah, das schnalzt. Das ist der Hammer. Hab ich Begeisterung. Das ist doch schön, wie viel Schuss hast du? Ich hör dich nicht, weil's da so scheppert. Ich muss das Spiel leiser machen, ich versteh dich aber dann, oder ich mach dich am Discord lauter irgendwie. Aber da kann ich jetzt, wenn ich jetzt oft umeinander schalt, dann hagelt's wieder hinten und vorn. Weil ich spiel alles mit einem PC, also. Wie kommt's, dass du online bist? Oh, falscher Knopf, lehn ab. Oh, das war jetzt falsch, ja. Juri. Mein Gott, na. Ja, Mann. Oh, und ich bin so blöd und druck hie. Das war ganz klar. Hat's jetzt den Brady rausgehaut, oder was? Das war, ich weiß nicht. Nee. Nee, nee, ist noch da. Zieht's den mit? Ja, ja. Eigentlich sollte es ihn mitnehmen. Aber warum werdet ihr jetzt gekortet? Warte mal. Den muss ich noch mal einladen da. Scheiße, das war jetzt nicht geplant, Alter. So, jetzt. Nee, du stehst jetzt auch hier im Weißen Haus bei mir. Warum bist du zu mir geportet? Ich bin doch dir gejoint. Nein, du hast mir eine Einladung geschickt. Eine Einladung. Einladung. Ja. Ach, hast du angenommen? Ja, die solltest du ablehnen. Ja, eben. Ich hab was gesehen, das blinkt, na ja, dann hab ich's angenommen. Ah, ja. Das tut mir leid. Ja. Und jetzt ist alles am Arsch. Ja, müssen wir noch mal los. Jetzt springen wir mir zum Brady, ja, weil der ist noch in meinem Server drin. Oder geht das überhaupt? Einladung abbrechen. Wo ist er denn jetzt überhaupt? Weil der müsste eigentlich noch mal bei mir drauf sein. Beitreten, so. Okay, so. Muss ich jetzt nachjoinen. Ja, ja, mich hat's rausgeworfen. Alles gut. Ron, Gruppe beitreten. So. Diesmal auch richtig rum. So, sorry, war ein Fehler. Hab mich verdrückt. Ein anderer Agent ist jetzt Gruppenleiter. So, wo sind wir denn jetzt überhaupt? Mitten in der Pampa. Brauchst du noch irgendwas, Brady? Masken, Hunter, Ausrüstungsteile, hau mich tot. So, hier, wenn wir gerade rumstehen, meine Patriotengeschichte ist die hier. Da. Wo haben wir denn? Das ist mein. Was? Zwei Teile, drei Teile. Ja, Brust halt, glaub ich, grad nicht an. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Fünf Mal, das macht einen gescheiten Bums. Bäh. Kannst mir da was sagen dazu? Genau, das ist mein Patriot. Brust kannst du austauschen gegen Patriotenbrust, damit du den kompletten Bonus mitnimmst, brauchst du aber nicht. Und das sorgt halt dafür, dass ich halt 60 Schuss hab in meiner Ja, da geht's nur um das, dass du mehr Schuss hast, ja, das hab ich, ja, ganz klar. So, und hier die Todesbraut skaliert ja mit der Magazingröße jetzt und nicht mehr mit den abgefeuerten Kugeln. Aha. Und bei 58 Schuss Magazingröße macht die Todesbraut richtig Alarm. Okay. So, un jetzt hammer bei dir uff der Map un uff normal mag ich jetzt net wirklich spillen. Dann dad ich sagen, gehn mer alle nochmal raus un es joinen's alle bei mir. Wieso? Stell doch einfach jetzt um. Ich kann net, das is sei Map. Ach so. Ja gut, uff normal. Un ich mag ihm jetzt dann nix kaputt schießen. Aber dann machen mer das so, ne? Ich geh jetzt raus un dann lad ich alle nochmal ein. Mach mal. Un dann werden mer's hinkriegen. Un wenn's, Brady, bei uns in Discord neikommst, aa wenn's nix sagen kannst, dann kannst wenigstens zuhören, dann brauch ich net über den Knopf drücken. Das war aa recht nett. Kann er nicht sagen. Das weiß er net. Vielleicht hat er kein Mikro oder spielt in der Arbeit oder. Stumm kann ja mehrere Gründe haben, aber, ne? Fragen kostet ja erstmal nichts. Eben, drum frag ich ja. Jetzt mal, jetzt gehn mer da außer. Gruppe verlassen. Ich bin schon daheim von der Arbeit. Das passiert net oft, aber ich hab jetzt Zeit bis um, ja, wie spät? Ja, um 10 Minuten, Viertelstund un dann muss ich herrichten. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Ja. So, alle wieder hier. Jetzt Gruppenleiter. Jetzt bin ich Gruppenleiter. So, der Lazi Bazi, was machen mer überhaupt? Gibt's da irgendwas, Projekte? Ich brauch gar nichts. Ich hab alles. Ich hab so viel ringesuchtet in den letzten Monaten, dass ich halt relativ viel andere Spiele gerade spiele, weil ich weiß nicht so richtig, was ich in Division machen soll. Außer halt Wiederbelebt-Event, das ist halt geil. Das macht halt sau viel Spaß. Ja, dann mach ich ebbs das, was mei, gell? Dann machen mer halt einmal den Scheiß da. Der DARPA-Forschungslabor-Dreck. Ja. Aber das Spiel is so klasse, ich weiß es aa net. Aber immer wieder. Zuerst denk ich mir, nein, ich spiel's nimmer, ich mag nimmer, ah, ich hab die Schnauze voll von Division. Dann spiel ich e halbe Stund was anderes un, ah, nein, schalt mer's doch wieder ein. Oh. Das Ding ist, Division hat mega viel Potenzial, was einfach ungenutzt in der Ecke liegt. Agent ist offline. Ah, warum is jetzt offline? Hat aber geschrieben. Oh. Hat aber geschrieben, dass er offline geht. Ja, jetzt lang hab ich leider aa nimmer Zeit, aber vielleicht noch 20 Minuten sowas. Alles gut. Ich hab mit dem Event auch alleine Spaß. Zu mir haben se gesagt, ich soll im Event, ich bin aa so deppert. Ich bin mal raus bis denne. Ach so, okay. Zu mir haben se gesagt, ich soll im Stream mehr labern. Ja, ich kann mich net konzentrieren un labern un gleichzeitig in die Kamera schauen, da seh ich ja vom Spiel nix mehr, also. Ich weiß, ich muss mir vielleicht die Kamera woanders hinstellen oder so. Dass er so ausschaut, als wenn, aber da muss ich am Bildschirm da in der Mitte ausschneiden, dann funktioniert das. Du musst einfach bloß lernen, Multitasking hinzukriegen. Ah, hallo? Bin ich weiblich? Nein. Was hat denn das damit zu tun? Ich bin auch männlich und kann auch Multitasking. Also, ah, ja, da haben wir's schon wieder. Aber wegen einem Einschlag, hä? Es gibt halt eine Sache, die ich nicht kann. Und das ist halt lesen und gleichzeitig reden. Das funktioniert nicht. Aha, ja, ich kann mehrere Sachen, was ich net kann. Also. Aber halt reden und nebenbei zum Beispiel was aufschreiben oder so, das kann ich. Das funktioniert. Nur, also beim Lesen brauche ich mehr Konzentration als Aua, aua, aua. Feuer frei, Sekwan, Wande, Trans. Alter, ah, ich liebe die grüne Wolke. Du brauchst ja nicht wegrennen. So. Hier bin ich zum Beispiel an dem, was ich jetzt gerade anhab, da bin ich noch am Rumbasteln. Ich bin noch nicht hundertprozentig zufrieden, so das i-Tüpfelchen fehlt mir noch. Ja, wenn's jetzt mei Build so ein wenig anschaust, ich möcht jetzt da net unbedingt auf Waffenschaden gehen, weil mit dem Patrioten machst ja, je mehr Rüstung das du hast, umso größer ist der Bums, ja. Von dem Patrioten-Set. Halt die Schnauzen jetzt, Scheißspiel. Und dann, ja. Und ich möcht einfach auf den Explosionsschaden aus, drum hab ich ja kein Schild net dabei, sondern nur die Rollbomben da. Und wenn ich jetzt halt, jetzt pass mal auf. Jetzt hab ich drin das, wie heißt das, der Lavisior oder Lavosier, so, wegs der Bonusrüstung. Hab ich aber mitkriegt, is ein bissel schwierig mit der Elmo, weil ich oft treffen muss, bis ich die Bonusrüstung krieg. Jetzt weiß ich net. Und dann hab ich halt, wie heißt das, Ferris irgendwas drin. Funktioniert jetzt schon ganz gut irgendwie. Wenn jetzt noch mehr Rüstung, wenn jetzt Sag dir gleich mal einen Rucksack. So, jetzt haben wir gerade mal einen Moment Luft. Warte mal. Probier das Ganze mal mit dem Rucksack. Mit dem Matador. Matador, ja, do hab ich Bonusrüstung, wenn's zu nah kemmen. Ja. Und in der Regel hast du eigentlich immer Bonusrüstung. Dann packst du dir noch irgendwie ein Stahlwerkteil mit ein, dass du Rüstung durch Kill bekommst. Und schon hast du dein Rüstungsproblem gelöst. Sprengschatzwiderstand. Sprengschatzwiderstand. Und das Geschenk meinst? Nee, Geschenk ist für, wenn du Sniper spielen willst, beziehungsweise den One-Shot, dann ist Geschenk interessant. Ja, Matador hab ich in der Kiste, aber kann ich jetzt net. Ja, ist ja nicht so schlimm. Ist ja nur ein Tipp. Ah, zum Probieren. Ja, ich hab ja das gestern auf die Nacht einmal schnell zusammengesteckt und jetzt muss ich erst probieren. Ich hab's vorhin auch schon mit der Pestilenz gespielt. Macht auch Spaß, weil sie das. Wer ist jetzt das? A Falling Down. Ja. Ah, das sind die scheiß Drohnen, Alter. Warum sagst du das net? Na, weil die hier immer kommen und ich dachte, du weißt, dass die kommen. Entschuldigung. Oh, dann wart wenigstens, bis ich auf Position bin. Bringen Sie Isaac in die Nähe, dann sehen wir, ob er den Strom abschalten kann. Beginne Abschaltung. So. In der Nähe bleiben. Tunnel 1 läuft. In der Nähe bleiben. Angriffsdrohnen erkannt. Wow, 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 wow. Hat jemand einen Scammer drin? EMP-Scheiß, irgendwas? Oh. Hab ich gerade reingepackt, ja. Ja, toll. Ich brauch nur noch 10 Minuten mehr als ein Drittel. Grüne Wolke. Ah. Und hast du jetzt deine Uroboros eigentlich mal ein bisschen ausprobiert? Ich hab's ausprobiert, aber ich bin nicht so richtig warm mit dem Ding. Ich meine, wenn der Gegner auf Midrange ist, dann ist das Teil wirklich ein Hammer. Aber im Endeffekt, du hast so oft Munitionsschwierigkeiten, weil das Ding halt deine Munition einfach frisst. Ja. Also ich bin auch nicht so begeistert. Also die ist schon geil, aber halt, es gibt bessere Waffen. Ja, ich bin eigentlich ein LMG-Fan. Also muss ich dazu sagen. LMG? Was ich probieren muss, ist vielleicht das Zorn-Set, was ich hab, mit der Uro. Das kann vielleicht auch, weil das spiel ich normal mit der Dark Winter. Das kann zu der Uro ganz gut passen. Haben wir schon fertig, oder was? Ja, ja. Ach so. Gut. Hä? Wer schießt da noch? Ja. Oben, oben rechts. Der Wiederbelebte hat geschossen. Wo denn? Nachschub. Haben wir nicht fertig, Alter. Nachschub, Nachschub. Vorne, vorne. Jetzt seid ihr im Arsch. Passt. Da gehört's aber nicht hin, das tut ja weh. Aua. Au. Jetzt hast du mich voll einergelegt mit deinem Schmarrn. Jetzt sitz ich da voll in der Mitte, hey. Boah, ich hau ab da. Warum? Ich bin doch hier auch. Hä? Ah. Staubt das, Alter. Ja, geh weg da. Bang, tot. I love it. Ne, ey. Ja. Was ja diese Season extrem geil ist, dass sie uns die geilsten Events halt alle zweimal geben, ne? Wir kriegen zweimal wiederbelebt, zweimal goldene Kugel und zweimal dieses komische andere da, das Beste. Ja, ist ja noch nichts Besseres eingefallen, aber besser wie gar nichts, würd ich sagen. Ja, ganz ehrlich, da wird auch nichts mehr passieren. Ja, wir werden das Spiel jetzt spielen, bis the Heartlands rauskommt. Dann wird sich alles erstmal sowieso nach Heartlands verschieben. Was ist denn Heartlands? Division Heartlands ist das nächste, was jetzt ansteht. Ist das fürs Handy, oder? Na. Das ist das, was auch auf Handy laufen wird, aber es ist nicht nur fürs Handy gedacht. Also so wie Diablo Immortal kannst du auch auf PC spielen. Es wird direkt einen PC-Support geben. Ich bin ziemlich begeistert bisher von dem, was da abgeht bei Heartlands. Ah, Rabbit, moin. Dann, ja, Resurgence steht dann auch noch an. Da gibt's allerdings bisher relativ wenig Infos für. Und dann, ja, wird's wahrscheinlich in 2, 3, 4 Jahren dann Division 3 geben und dann ist sowieso vorbei mit Division 2. Ne? Also dementsprechend, hier wird nicht mehr viel passieren. Wir werden hier noch ein bisschen zocken. Ja, vorbei würd ich jetzt auch nicht sagen, weil wie viel gibt's denn die, wo noch das Einser spielen, ne? Boah. Ich selber aktuell wieder runtergeladen, weil der Survival-Modus aus dem ersten Teil ist halt einfach extrem geil. Den hätte ich zum Beispiel gerne hier im zweiten Teil. Weil dann wüsste ich immer, wenn mir aber langweilig ist, was ich mache. Einfach eine Runde Survival, weil die geht immer. Ja. Immer deine Verstärkung. Irgendwie regnet's Tote. Da is so ein blöder Hund, so. Ein blöder Hund, ja. Is gleich weg, is gleich weg. Mach den mal einer weg da. Is doch schon. Er schießt mir da über auf. Komm her. Aha, aha. Ja, ja, oh, jetzt rennt er falsche Tür raus. So ein Penner. Ich treff nix. Jetzt. Wo rein? Da. Schieß dir auch auf die Füße. Erwischt. Uah. Ja, da kommt wieder nicht raus. Was ist? Was? Passt. Ja, hier steht aber noch mal auf, oder? Eingänge versiegelt. Oh, oh, oh. Wenn ich diesen Bauplan richtig verstehe, können Sie durch die Lüftung weiter. Was hat's jetzt da geben, so Schöns? Ja, also in erster Linie gibt's immer und überall Materialien. Aha. Ah, da hat's eine Dings geben, eine Verlässlichkeit oder so ebbs. Ja. Ja. Ja, aber prinzipiell, ich mach das ja alles eigentlich nur für Materialkosten, weil du weißt selber, ich baue extrem viel an den Builds rum und du weißt selber, wenn du halt drei, vier Builds gebaut hast, sind deine Materialien in der Regel tot. Jetzt wart einmal, jetzt muss ich schnell mal was probieren. Ja, ja. Hm? Was haben wir denn jetzt da? Ah, da. Was hab ich denn jetzt da für Werte mit? Das ist nicht gut. Das ist nicht schön, aber ich probier's jetzt trotzdem. So rum dann probieren. Ah, halt, da ist auch noch was falsch drin. Drum hab ich so scheiße Ding. Wenn du noch einen Rucksack jetzt mit schleichendem Tod hast, dann perfekt. Oh, scheiße, verdrückt. Moment. Ich hab mich verdrückt. Wir müssen sowieso mal die Tage quatschen, Ron. Ich glaube, ich komm zu dir in den Clan rüber. Wenn ich noch einen Platz hätt, gern, aber momentan voll, Juri. Ja, dann schmeiß irgendwelche Leute raus, die offline sind. Was ist da los? Ja, wenn wieder mal einer nein Stock zusammenbringt, dann schmeiß ich ihn raus. Aber vorher nicht, das ist. Ja, ach, alles gut. Nein, aber nee, wenn ich Platz frei hab, dann heute frei, dann sag ich's dir, dann kannst wechseln. Zwei bitte. Zwei, ja, gut. Ja, nein, weil ich werd den Mirko mitbringen. Wenn er Bock drauf hat. Nö. Weil von Merle haben wir uns jetzt getrennt. Also ich zumindest. Warum? Mag er nimmer? Ich hab einen Schlussstrich gezogen und hab gesagt, wir werden ab heute getrennte Wege gehen. Ah, ja. Wieder Streit. Nee, kein Streit. Ich hab einfach keinen Bock mehr auf ihre Spielchen. Wenn da jemand Bock drauf hat oder halt dieses Problem mit ihr nicht hat, okay. Ach so. Soll jeder machen, wie er will, aber für mich persönlich ist Merle einfach gestorben. Das Thema ist durch. Okay. Kannst gern kommen, freilich. Alles gut. Ja, du, Leute, Menschen kommen, Menschen gehen. Ja. Ich hab's mehrfach versucht. Ich hab ihr mehrfach Chancen gegeben. Mag sein, dass ich vielleicht auch nicht ganz unschuldig an der Situation bin, aber ich hab für mich persönlich halt entschieden. Grundsätzlich sind immer zwei schuld, wenn was nicht funktioniert. Das musst du merken. Ja, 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 immer. In der Mehrheit ja, aber es gibt auch Situationen, an denen du nicht schuld bist. Aber wie gesagt, halt ist auch im Endeffekt egal. Merle und ich gehen halt getrennte Wege. Und es gibt auf jeden Fall Schlimmeres. Wer schießt mir denn hier mit der Schrotflinte in den Rücken? Was soll denn der Scheiß? Ja, Gatling Gun rechts. Zwei Gatling Guns rechts. Drei. Okay. Okay, einer ist runter. Nur einer, es hat er vier gewesen. Nee, drei. Uah. Feuerwerk. Ja, das Problem halt am Patrioten oder was mir halt am Patrioten halt dann irgendwann genervt hat, ist, den vollen Schaden kriegst du erst, wenn du alle drei Stacks drauf hast. Ja. Die Gegner leben nicht lange genug, um alle drei Stacks drauf zu kriegen. Ja, das geht schon. Ja, vereinzelt, aber halt im Großen und Ganzen hast du halt immer das Problem, dass die Gegner vorher sterben. Wenn se uff en Haufe stehen, dann haben die überhaupt keine Chance, net? Weil da haut's weg wie nix. Aber das Set, das is noch ausbaufähig, das sag ich. Das geht ja so auch net schlecht. Das Patriot hat halt einfach den Nachteil, dass es nach hinten raus, also zum Endcontent halt immer schwächer wird. Genauso wie zum Beispiel die Diamantklapperschlange. Saugeiles Gewehr, macht mega viel Spaß, hat aber halt zu wenig Grunddamage, um halt am Ende zu sagen, jo, lohnt sich. Ja. Könnte sich in der nächsten Season ändern. Schauen wir mal. Weil nächste Season wird eine Gewehrseason. Auf dem Kahn. Ich schicke Ihnen jetzt Zuten. Command, die Division ist hier. Wir greifen an. Ich hab mir letztens so, lol. Ich hab mir letztens so ein Kamikaze-Bild angeguckt, den ich ganz witzig fand. Mit den Krallen raus, mit dem benannten Teil von Rayman. Ja, ja. Er ist dann hingegangen und hat die Leute einfach mit Schild umgeboxt. Und so Boxen mit 1,8 Millionen Schaden finde ich echt witzig irgendwie. Aber halt eine gute Krallen rauszubekommen, ist ja schon wieder so ein Ding, ne? Also, Ja, is gar net so schlecht da. Auf jeden Fall ist es witzig. Weil die Gegner können halt nicht viel machen. Du rennst da. Ja, ich hab die Spezialisierung jetzt noch gar net umgeschalten auf Ding. Ich spiel jetzt, weißt schon, weil ich einfach umgeschalten hab jetzt von der. Also geht mir nur Schaden ab. Ah. Was ich jetzt anhab. Weil ich den Schaden von der Spezialisierung noch net drauf hab. Aber ich glaub, das kann ich so vielleicht sogar ein Video machen mit dem Ding da. Jetzt probier's dann noch mit schleichender Tod. Das bringt dann dementsprechend, was bringt denn das? Rüstungsrückgewinnung, gell? Nein, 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 nein. Der schleichende Tod sorgt dafür, dass dein Debuff von der Pestilenz, wenn der stirbt, auf den nächsten überspringt. Ach so. Ah, damit du den Pestilenz-Buff so lange wie möglich halt aktiv halten kannst, brauchst du halt den schleichenden Tod. Da kannst du von Demengo das benannte Ding nehmen. Der hat den perfekten schleichenden Tod drauf. Oder du suchst dir halt ein Wyvern-Teil mit Doppelrot. Geht auch. Ah, mal testen. Nur halt, so, ja. Wyvern Doppelrot zu kriegen, ist halt schon wieder so eine Sache, weil Wyvern droppt halt grundsätzlich in Gelb. Ja. Ah, da steht noch einer. Unglaublich. Aber wenn du halt Pestilenz spielst, schleichender Tod ist halt super wichtig. Ja, ich bin jetzt eigentlich kein Pestilenz-Spieler, aber mit der, also so in der Kombination macht es Spaß, das Ding. Du kannst ja mal den blauen Bildschirm ausprobieren. Auch da gilt genau das Gleiche. Der schleichende Tod sorgt dafür, dass die Blutung überspringt. Weil Blutung ist auch ein Statuseffekt. Ja. Und das ist dann ziemlich geil. Weil der blaue Bildschirm ist so an sich ziemlich nutzlos. Der spielt sich aber ziemlich geil. Uff. Den Sniper mit Gesicht tanken ist nicht so clever. Nein. Aber wenn ich meine Rüstung sehe, ist das auch nicht so wichtig. Weil ich tank ja mittlerweile sogar die Schrotflinte mit Gesicht. Allerdings die Gatling da hinten nicht. Oh. Ja, ja, ich hab den auch sehr spät gesehen. Wo war denn der? Der kam ganz hinten links aus der Tür. Da, wo der Panzer jetzt explodiert, da kam der her. Da ist noch einer. Wo? Frachtlader geortet. Wenn du mal Langeweile hast, Ron, ich hätte Interesse an einem geilen Shotgun-Build. Und ich rede hier nicht von so einem 0815 Badger Tough-Müll, sondern ich suche einen richtig geilen, der auch Spaß macht. Shotgun. Ja. Ja. Mit Fokus auf die Scorpion natürlich. Hab ich eigentlich schon. Das war... Kannst du mir mal schicken? Ja, das brauchst du bei YouTube schauen. Ah, hast du drin bei YouTube? Okay. Ja, hab ich drin, ja. Hast du zufällig gerade einen Namen auf dem Schirm, damit ich nicht so lange suchen muss? One Shot Scorpio, glaub ich, heißt das Ding. One Shot Scorpio. Ja, One Shot ist wieder so, will ich nicht. Ist aber Nahkampfbuild. Ich guck's mir auf jeden Fall mal an und ja, schau mal. Vielleicht kannst du's auch abändern. Also, es ist wirklich nicht schlecht. Ja, das mach ich ja mit Kamikaze seine Builds auch so. Ich hol mir wieder da halt meist eine Idee her und guck, was kann ich eventuell noch verändern, was kann ich anders machen, weil Kamikaze. Da muss man jedes Build, egal, da sind so und haut mir da die Schucke voll, ey. Säcke. Ja, das Ding ist halt, Kamikaze geht halt auch viel auf PvP und passt seine Builds natürlich halt auch auf PvP halt ein bisschen an, ja, was ja auch völlig in Ordnung ist. Aber das bringt mir als PvE-Spieler halt am Ende nicht wirklich was. Hinter uns. Ich bin schon oben. Und down. System wieder online. Hör auf wegzurennen. Bereiten Sie sich vor. Brenner weiß, so, dass Sie zum Helipad wollen und er wartet auf Sie. Uiuiui. Helipad. Ja, das noch durch und dann hab ich fertig, weil dann muss ich ausschalten. Und wie du einfach drei Rüstungsbrüche drauf hast. Ah. Ja, servus, Klubschi. Nix is los, das is los. Bei uns geht immer was. Und tschüss. Mahlzeit, Gerald. Oh mein Gott. Du hattest jetzt Direktiven an, ne? Na ja, drei. Immer halt. Ja, wie gesagt, ich brauch noch das i-Tüppelchen für das Build, was ich grad spiele, aber prinzipiell, ich hab die Direktiven nicht mal gemerkt. ACDC, das is einmal ein gutes Avatar-Beutel. Da schau her. Was is denn das für ein Kasten da? Ja, wir müssen noch den letzten Boss machen, ne? Wo denn? Ach, da oben. Ja, hier hochklettern. Was haben wir denn bei Falling Down? Kreit da irgendwo umeinander. Ach, der schießt einfach nur rum. Bist du schon wieder oben? Alter. Ich bin oben, ich warte auf euch. Ah. Alle gut. Ja, das ist aber eine Hektik. Passiert nichts. Nimm's nicht persönlich, aber die Preißen haben da aber eine Hektik, das ist Wahnsinn. Ja, ich bin Berliner und kein Preuße. Ja, für mich ist alles Preißen, was überhalb vom Ding ist. Weißwurstäquator. Na, bist Berliner, alles klar. Ich bin auch Niederbayer und nicht Bayer. Naja, aber Niederbayern und Bayern ist ja wenigstens dasselbe. Preußen und Berlin ist aber nicht dasselbe. Das weiß ich auch. Also so überhaupt nicht. Das ist bei uns mundartgerecht so ausgelegt. Alles, was Hochdeutsch ist, sagen wir dazu Preißen. Auch wenn's rein geografisch nicht stimmt. So, jetzt bin ich gleich am Arsch da. Vom lauter bleed Daherrennen. Schütz 1 ist down. Mir is das eh wurscht. Ah, wo haben wir denn überhaupt da? Kenn mich nimmer aus. Der zweite Geschütz schon aus? Nee. Aber du möchtest nicht glauben, was mir ich schon wegen meiner bayerischen Ausdrucksweise anhören hab müssen. Unglaublich. Naja, das einzige Problem ist, was ich ein bisschen hab mit dem bayerischen Akzent, ist halt, wenn du so einen Urbayer hast oder halt jemanden, der halt wirklich hart Bayer, also, ne, dann versteh ich halt nix. Ja, oh, leck. Alter. Das is einmal logisch. Aber halt so prinzipiell, ich hab kein Problem mit jemandem, egal wo er herkommt. Also ich mach niemanden jetzt wegen seiner, ne, man sagt zwar immer so, Berlin und Bayern haben halt so eine spezielle Beziehung. Da ist auch was dran. Aber grundsätzlich, mich persönlich interessiert das halt null. Ja. Wenn wir bitte beide miteinander klarkommen, ist mir scheißegal, wo du herkommst. Ja, und wenn du aus dem Pappkarton kommst, ist mir das auch egal. Sind wir cool, ist alles andere auch cool. Sind wir halt nicht cool, ja, dann ist halt so. Du musst halt auch nicht mit jedem klarkommen. Na, ich komm grundsätzlich mit jedem klar. Und wennst mich nicht verstehst, musst du das halt sagen, dann versuch ich Hochdeutsch zum Reden, aber das hört sich nicht gut an. Das nur für dich hört sich's nicht gut an. Für mich hört sich's gut an, weil ich dich dann nämlich verstehe. Nein, ich kann's auch nicht wirklich. Also, es ist Ey, völlig in Ordnung. Die Sackratte, die hat mich schon wieder weggehauen. Wo bist du? Alter, jetzt krieg ich gleich en Aussteiger. Blutsack-Königreich. Da hinten hängt er. Pass auf, weil der haut dich weg. Der hier haut mich arisch weg. Das is nur heroisch. Ja, ja. Das Ding is halt, ich spiel super gern die Todesbraut. Todesbraut heißt aber Run and Gun und wenn du halt dich mit der Todesbraut nicht bewegst, dann machst du damit halt auch nichts. Oh. Und Bewegung ist halt das A und O. Ja, genau. Wär halt geil, wenn der da oben von seinem scheiß Geländer runterkommt. Ja, das wär echt super. Jetzt sind mir meine Dinger ausgegangen. Ah, da steht noch so ein Panzer, das ist gut. Steht nirgendwo ein Panzer. Shield. Mörser auf mein Zeichen! Jetzt! Ja, Mörser mal. Ja, jetzt schießt er auf die Füße. Ja, komm einfach runter und dann können wir nicht, also, Der hat Schiss da, der Schisser. Hallo? Das Ding ist, ich stehe direkt vor ihm, er kommt halt nicht weg. Jetzt wirf ich mal so eine Haftgranaten auf wieder. So, was ist das? Er hat überhaupt nichts gewirkt. Hat das was gewirkt? Nö. Er muss halt runterkommen, so. Boah, da kommen noch mehr ganze Meter. Alter Schwede. Ja, ich steh. Ich hab kein Schild, Alter. Ah. Ja, dann lauf. Lauf, Gump, lauf. Genau. Weißt doch, wer bremst, verliert. Ah, jetzt steht er dann vor mir und ich hab kein Damage net. Ah. Alles gut, alles gut. Jetzt. Nimm doch den scheiß Loot und lass die Kiste. So. Alter. Oh. Na, ich kann den Loot nicht greifen. Ey, Sackratte, ey. So. Alles gut, ich hab den. So, warte mal, von wo krieg ich jetzt meinen Loot? Ah, von hier. Wo ist er denn? Da ist er. Drohne hinten in der Ecke, hinten links. Ja, ich sitz auch in der Ecke. Jetzt warte mal, ich schmeiß mal was rüber. Ja, brauchst nicht mehr, brauchst nicht mehr. Ah, okay. Leuchtrakete kann ich auch schon. Kannst du machen, dann ist auf jeden Fall fertig. So, und tschüss. Das ist ja. Easy going. Ah, zweimal down gegangen halt. Nein, nicht. Ja, ja, gut, bei dir war es jetzt Großartig geworden. Ah. So, aber das Bild ist aber trotzdem noch nicht so der Hit. Ja, das ist bei meinem genau das Gleiche. Ich bin super Def, ich hab auch, sag ich mal, passend Damage, aber irgendwas fehlt. Ich bin mir nicht sicher, was es ist und, ne, ich probier halt viel aus. Was möcht jetzt der da? Ja, warte, dass das Seil ruhig hängt und dann kannst du anhängen. So, fertig. Ja, aber wenn du halt mit Pestilence spielst, auf jeden Fall einen schleichenden Tod mitnehmen. Und jetzt? Ja, ist fertig. Ja, und dann? Hängt dann nur zur Deko. Ach so. Das ist nur, um dich zu verwirren. Aha, aha, aha. Jetzt geh ich mal ins Weiße Haus. Jetzt geh ich mal ins Weiße Haus. Wo muss ich jetzt da hindrücken? Wo kommen wir jetzt da ins Weiße Haus? Du machst die Karte auf. Ja. Und dann? Und drückst dann zurück nach Washington DC. Mein Gott, na, wer lesen kann, ist klar im Vorteil. Meine Fresse. So. Auch da ist leider was dran. So. Was möchtst bleiben lassen, Glubschi? Ja? Right? Feind hat automatisierte externe Defibrillatoren im Einsatz. So, externe Defibrillator. Kann kein Mensch nicht sagen. Defibrillator. Genau, den hab ich gemeint. Als was hast du gesagt, brauch ich? Ich brauch einen Rucksack, den schleichenden Tod. Genau. Am besten wäre halt ein Wyvern. Flüssigingenieur. Oder wie? Perfekter Blutsauger, nein, das ist was anderes. Nein, nein, einfach ein Wyvern-Teil nehmen, wo Dings drauf ist, schleichender Tod. Ein Wyvern. Oder halt, ich glaube, genau, der Kurier von Hagsburg, den kannst du auch erstmal nehmen. Der hat den perfekten schleichenden Tod drauf. Allerdings hat der Headshot-Damage, was dir halt einfach keine Punkte bringt. Hab ich beides nicht, zumindest nicht da. Da muss ich mal zusammensuchen, aber das schreiben wir mal auf und dann Hochdeutsch reden. Ja, genau. Lass mal lieber bleiben, genau. Na, Ja, ich hab das irgendwo auf dem Char, aber ich hab das erscht e bissel umeinander gewürfelt. Also schleichender Tod mit Wyvern wär, sagst du, aber Wyvern wär wie gerollt? Auf Gelb? Na, Doppelcrit, Doppelcrit. Rüstung raufrollen, Doppelcrit, du willst ja nur den Wyvern-Teil haben. Wenn du halt auf Damage gehen willst. Wenn du natürlich halt Techniker oder so was machst, dann natürlich in Gelb. Ist es dann net gscheiter, wenn ich oa Teil, wie heißt das, China Light Industries, das verstärkt dann Explosionsschaden? Aber du hast doch keinen Explosionsschaden. Na sicher. Ich hab die Explosionen vom Set, vom Patrioten verstärkt's und ich spiel ja mit die Rollbomben. Ja, okay, die Rollbomben verstärkt's auf jeden Fall, aber ich glaub, die Explosion vom Patriot wird nicht verstärkt. Ansonsten, ja klar, China Light halt für Explosionsdamage auch eine Option. Im Endeffekt geht's ja nur ums Talent. Ich hab keinen Plan net, ob's das verstärkt oder net. Das könnten sie vielleicht einmal in die Kommentare reinschreiben, wenn einer einen Plan hat von dem, aber Explosion ist Explosion, oder net? Im Prinzip schon, aber da müsste man jetzt wirklich mal in Schießstand gehen und halt mal gucken, ob der die Explosion halt von dem Bonus halt mitnimmt. Jetzt warte mal. Die Schadenhöhe ihrer Lebensenergie und Rüstung verursacht, ja, das ist, na, das skaliert nur mit Rüstung und Lebensenergie. Also je mehr Lebensenergie und Rüstung das ich hab, desto höher ist der Explosionsschaden von dem Set. Ah, da bringt mir das praktisch ja gar nix. Korrekt. Dann hast du wieder recht. Da muss ich schauen, dass ich, jetzt hab ich zwei Teile Rüstung, brauch ich drei Teile Rüstung, damit das richtig rumst. Aber dann hab ich weniger Schaden. Korrekt. Aber wenn du halt LMG spielst und gerne spielst, dann ist entweder aktive Direktive deine Wahl oder halt das Patrioten-Set, weil beide Sets sind darauf ausgelegt, dass sie halt auf dem LMG am besten funktionieren. Ah, da, schau mal, guck, ich hab an Habsburg, der Kurier hab ich ja grad gefarmt. Das ist jetzt ein Zufall, dann tun wir den gleich mal, dann kann ich's nicht vergessen. Und der hat jetzt drauf Chance und Gefahrenschutz und wenn ich das untere umroll, dann hab ich Genau, dann hast du halt dieses Talent erstmal. Hast einen brauchbaren Rucksack, halt natürlich nicht perfekt, weil halt dieser Headshot-Damage von Habsburg bringt dir halt keine Punkte. So, jetzt pass auf, was hab ich jetzt drauf? Jetzt hab ich Habsburg. Kopfschussschaden. Genau, den Gefahrenschutz rollst weg. Für Crit. Ja, hab ich schon. Aber dann hab ich perfekter schleichender Tod. Dein Stream ist leicht zeitverzögert. Ja. Völlig normal. Alles gut. Ja. Genau. Und den Rest mit Kalibrierung einfach hochballern und dann kannst du damit auf jeden Fall erstmal auch arbeiten. Aber der Headshot-Damage bringt dir halt nicht wirklich was. Der bringt mir gar nix. Naja, weil so brauchst halt erstmal nicht farmen und kannst die ganze Chose testen. Ja, und dann den richtigen Rucksack auf das Richtige hinrollen, da muss ich eh 30 Etagen sammit laufen, aber wegen so einem Dingsbums und dann haut das auch wieder hin. Ja, ja. Ja, wunderbar. Ja, probier das mal aus mit der Pestilenz und dem Talent vom Rucksack, wirst du merken, das springt so hart über. Ja, ich muss jetzt trotzdem aufhören, weil ich muss was kochen, verdammt, für meine Kinder. Also, ich wünsch euch was. Bis zum nächsten Mal. Ja. Hat mich gefreut. Hat Spaß. Jederzeit wieder. Na ja. Ich hab heute bloß ein bisschen länger gepennt, weil ich gestern Abend sehr spät erst ins Bett bin. Sonst wär ich auch ein bisschen früher da gewesen. Alles gut. Also, dann bis zum nächsten Mal, gell? Servus. Jo, bis dann. Servus.